Uan bi·sarangni kal·anirang bang·bea. Bongen kal·e rotokenga. An·senga bi·sarang ia ka·e. Uano damsa an·sengenga bi·sarang. Uan ISKCON temple-ni park ong·a. Bilongen dal·a area-rang. Ianode bi·sarangni kal·anirarasa ia ka·e. An·sengenga bi·sarang kal·emung. Ia. An·sengenga bi·sarang bilongen. Ia bi·sarangni kal·ani bang·anigimin. Bi·sani kal·anirarasa. Bilongen an·sengenga. Ua. Uan mikkangchi nikatenggipa uan Lotus Temple ong·a. Dakeming uan Lotus Temple-ni janggilchipak ISKCON Temple ge·sa donga. Ua ISKCON Temple-ni park-o anga da·ode ong·enga. Dakeming anga re·anga, da·sio skang re·angjok ua Lotus Temple-chi. Ua ka·e nikatenga, da·o uchini ong·katbaenga. Mande bang·a dakpile ia ka·e niataibo. Riting riting dake re·baenga. Ia gita ong·katangskaenga. Dakeming uan ua ka·e mikkangchipak ISKCON temple ge·sa donga. Ua temple-oni anga da·o re·baengjok, ong·katengjok. Bilongen uaba area dal·stanga bilongen. An·sengaba an·senga ka·sinna. Uade sorok rikam ong·aijok. Uni location-de uan Kalkaji Mandiran ong·aia. Kalkaji Mandir. Visit ka·na kusi ong·giparangde re·bana gita man·aigen. Metro-o re·baode uan Magenta Line-o re·bana gita nanga. Aro uan Kalkaji Mandiro ong·na gita nangaia. Dakeming da·ode angade re·na am·engjok ripengrang. Uan main gate-ona sokbaengjok. Ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan bye bye.